¿Qué tal, tío? Tranquilo, mano. Ese día de puta madre, Ya tío. sabes, tío. Pardon. Uh, otra vez, man. What? No, no, ¿qué, qué, qué, qué se pasa? Eh, pour, ouf, j'ai faim. Pour aller à Burger King, tu connais? Burger, Burger, ah, oui, oui. No, Burger King com coisa, que dá tudo dia. Vai. Não, pone que não está. Oui, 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 ça oui, ça oui. E sim, tudo GT. Tudo GT. Oui, oui, todo GT, não, não regarder para trás, hein? Não regarder para trás, todo GT. Après? Après, après todo GT, não regarder para trás, todo GT, depois. Mais tu parles français? Man, 7 anos na, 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 na França. É cá por si, ah? Todo GT, tá, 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 li- tá, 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 tá bem? Tá bem, todo GT? Depois, tu vai ver um cartel. Um cartel que tá põe, vai tomar no cu. Tá bem? E depois, ao lado, tá Burger King. Tu comprends? Ah là, Burger King. Oui, oui, um cartel vai tomar no cu e depois ao lado, o Burger King. Oh, merci. Mais de rien, de rien, de rien, de rien. Cultura que me perguntou onde está, mas tem um comadre. Todo GT, hein? Todo GT! Oui, oui, todo GT.